Ngasi numida wairam phongkiba tongan Manipur sipung sing amasung thokiba thawdo wathok singdagi Mapuroib I pauk sing miyamna thamjigi ahanbada paujal pausi digi lakusaraga BJP digi tokle bimolsan Manipur thokliba sahi ani helabi irang asigi warroisin purakna bohonabada BJP gi center gi lusing basingna lauriba thawdang asu pienda phongtokladuna kaksing khunau municipal council gi ward number 7 gi councillor oiriba angom bimolsan ngasidagi BJP digi tokre hiram asiga mari lena kaksing khunau da leiba bimolsan gi yumna pangtokpa pawmising kunaba amada bimolsana makha taraduna hai Kokinar Kotiris ng sa Tharagli sahi ani helabi irang asina lamdam asigi samjaraba Miyoi kyagi punsi loikre kaya man nga si pawbo miyamga mimana bangamdana lady aduga Miyoi lising kya na masagi mayu may kay may natuna thadok bibadigi lanjena duna lady asumna climatic sana pairaba kokising sa Tharagli wala na si BJP gi lusing lusing nga si pawba thamoy sing woroisin purakna bohonadri madugi mahutta lana sibu ngehak leiraga foreign gi khut yawi amu hai amungna narco terrorist na hobani amung hai aduga amuk kanglup masil gi lani hai tawraga miyambu apang musiduna lairi maroina lana sibu numit taraga mangani gi manungda luisingani haina lauramba union home minister Amit Shah masamakta gi horaga lairiba BJP gi lusingbusinga Manipur miyambu mi amagum udabagi mamitari Maruina India ki Prime Minister Narendra Modi su Manipur ki sahi ani helaba lana sida nongma phaw state asida laktuna awaba taraba Miyoi singbu unaduna lana sibu lusina bohonadri amadi Manipur ki laidiba miyam ki mihut amadi CSO kayana Prime Minister ga unaduna state asigi wathok asigi matangda wari sana bohonabada ngasi phaw matam pibitri asumna BJP ki center ki lusingbu singasina lamdam asigi miyamu thawai usitaba madi miyam ki awaba masakhangbi-daba mataw asibu yaningdaba phongdok poina ngasidagi maana BJP dagi toknaba phirep asilorokpani loinana state asida hausi oi leiriba BJP ki lusingba amadi karikata singnasu center ki lusingba singi thawang asibu yaningdaba phongdok poina BJP dagi masa masana resignation tawigi tangai fataba leiri maram asina Manipur gi oirakliba phiba masida BJP ki thawmi singnasu Imale Baktagi party hena lumna lobigi thabasi toklasi haikenasu paus da makhatana phongdorakli Kanglai Paki Mairadigi topa Mapuroib paukrana MLA Susindro ni isauna sentakhraba yum ani nauna saduna yumbu sinu kusinakri Torel Torban thonbada sangadaba laibak pidabagidama Forest Department da PIL ama tharagani Susindro Handak thokiba ising isauduna maram oiduna khurai kendra di yamna saun ama ada thokiba si Forest Department na singi mafam singda lokhat pham thokpa thabak sing lokhat khidabani loinana isaw sigi matung tabada isaw si matung da amuhana thoktana ba Torel mapal laibak thonbada sangba laibak pidabagidama MLA Susindro na PIL ama Forest Department tharagani haina MLA masamang na phongdokre Haribo apamasi ngasi khurai kendra gi haikru makhongda Torel Torban kaibadigi isingna yungkai kya senthaduna madi akai toi kya thokiba dugi manungda ka hena sokiba imung nipan khangatuna saragani hana lakthokiba matungina ahanba phis kuina saba horaba yum manga gi manungda mapung phana saba loiraba yum ani yumbu sing kusinakiba thauramda phongdokibane MLA na makhatana phongdokibadi hauzu oiriba nongsingi phiba masina yum sabagi thaba sida thinthanba haibadu ori Athuba matamda saba horakliba yum taru asisu loisinduna yumbu singda khusinnana ba akan mathabak pekhalagani Manipur ayinga sagi khal kairakpa madi nong khara subagi ising ka hena thumjinbagi awaba taribas matam sana pekhakadaba thabak sing pekhatabadagi thokni ising isak tholakpa matamda khudaki oina flood relief material phangwai masidana tana phibam soklaba torel mapan matam sana thonjil haudrabadi nong kana tarakpada isa amuk thoktuna torel sing kaiduna Isiel gi awaba dumuk nangani maduna matam sana Forest Department singda niyam kain uyan thatpa popi thajan mil singu tawriba Miyoi singi mathakta action lokhatabadagi ngasi awaba si mayunaribani awaba nangliba sigi oina disaster and management na compassion pipam thui isingi sound amata kaya marum thokiba sigi teksak punamak Forest Department pugada banari mana makata na hai isingi sound sugolaba yum singi pochai senda khibadagi khudong sada pa kya thengnariba sigi yengduna hipnaba Kangthul amamam piragani loinana Red Cross Society gi maikaidagi su sakhung gi item sing mating pangbirakani hairakhiba lairi haibu wafam phongtokhi nakala maramda MLA na sakhiba yumadu yumbu sina kusnaba aduda yumbu konjangma sanalu na permission phongdorakibida asuk wan lefam sapam leitabigi awaba mayuknaringai sairasida MLA na miyamgi awaba ubiduna yum amamam sabiraga kusnaba sugidamakta ngamkhai leitana thagarba phongtoksadi loinana MLA gi tungi punsidu yaipabu oirasunu hainasu yaipamangol spiki
Amaromdana Torel Torbana Niamlana Sajilibising Numit Tarenigi Manung Lapunaba Kangalakli Imphal East District Pound Sealiba Torel Singi Torban Niam Kaina Lamkops in Sajiliba structure Sing Havidi Permanent Amari temporary Singasidi Numit Tarenigi Manunda Sindoknaba Imphal East District DC Nebetita Lere Lakpam Tolak Sirol Amana Kangalakli Sirolas Namaka Taraduna Imphal East District Revenue Jurisdiction Manung Niam Giwang but Turel Kunungamadi Drena Sing Tuan Makalgi Sagali Bising Numitari and Gimanung Lapokadabani Karigum Malakuk of Tara di Makata notice Tokana Eviction Tobigi Tabak Pakalagani Hari Amarumdana Assamgi Maite Singi Puser Kananaba Maitegi Emele Amataganava Honavada Miyangi Miyeng Sing Singkre Tripura Kongsata Ladiba Assamgi Congress Lusingba Dr. Maimom Santi Kumarga Raja Sribage Sandra Cultural Foundation Manipur gi members singa Paminaduna Wari South Dallas Ward Liba El Biramangal gi Sangai da Pangtuki ba Kanana ba Mipamada Sangaira Aiba Lamabam Zoge Kesh Kumar Guru Bayur Ranjit Amati Takilamam Irabot Singhana Singba Miyoi Galoinana Manipuri Sahitya Parisat Tripura gi members sing Lamyanba Socio-cultural organization Ketrimayum Madabu I Radhamandap Manipuri Yuba Samas Committee Radhamandap Devata Ravigi Pradhan Purohit she's a guru of business in Miyoi in Manipur culture Yokanabigi Matana Kumna Kananainaki Loinana Assamgi Mitei Singi Puser Kananavamadi socio-economic Pibam Pagat Hanabigi Damakta Mitei Emele Ama Tagatna Bohona Bada Miyangi Miyang Sinki Mipamadru Dr. Maimum Santi Kumarna Lupkiana Tinkiba Mipamdu Assamgi Mitei Singi Puser Kananavamadi socio-economic Pibam Pagat Hanabigi Damakta Mitei Emele Ama Tagatna Bohona Bada Miyangi Miyang Sinki Tinkiba Miyam Wapam Sipu Maru or in a low Badanatana Sakutli Makatana Manipuraki Lakiba Raja Sribage Sandra Cultural Foundation English in any Kungaturukta Assam Assembly the Mite Emele Amatamna Bohonabada Namzabamating Pangan and Loop Singi President Takilamam Irabo on a Fongtoki Amarumdana Manipur Numit Karani Sida Akan Mamong Nong Suragani report Meteorological Department Imphal Center ki report matuk ne numit kharani asida Manipur gi mafam sing yamna kanba mari mayai oiba sangna nong surawi hari report asigi matuk ina none zeribam senapati da ngasi akan mamong na nong sugani aduga urkhol district di mayai oibidigi yamna kan mamong nong sugani masigi namakta orange alert lakthokre hari report asigi matuk ina lakliba numit kharani asida subarat ki awang nongsup amadi nongpok ki saruk singda akan mamong na nong sugani hari Amarumdana Sima Sahani Misi Sima ki Mapuroib Mapuroib asi Sada Maudraga Mapan Singnabapui ZSC Masagi Pamung Tumduna Lading Mangak Samna Tang Lindun Halam Lava Imphal East ki Kaiku Muslim Maning Laikai Digi Sima Sahani Mihat Siena Miyoi Tuna Iron Grab Sarak PUI Duna Laikai Miam Nangasi Wakat Mi Pam Pam Duna Taxin Creek Loinana Sima Sahani Misi the Maki Mapuroib Mapuroib Sadra Maudraga Mapan Singnabapui Haina Misi Siki ZSC in a Fondo Creek Porampat Police Station ki Manung Sanba Kai Kuda Sata Hibuakat Mi Pamaduga Mari Lenana Sima Sahani ki ZSC convener SK Malik na Fondo Kipeda Masa Ani Lady Sima Sahani Halambiki Taudosi Miyoi Biki Lisat ki Wangadani Mihar Asima Akan Mamong na Kandem Tawi ZSC na Manipur Lengang na Pung ni Fuga ni Pan ki Manung na Mihar Paputona ba Tam ki Buapam Tabak to Ontokadabani Mihar Asikanana sa Tabano Kangdriaki Magna Makata na Fondo Kipeda Mihar Asida Siena ba Miyoi Sing Pana ba Manipur Police ki Makok Thongba Sing Unaduna Taksin Kipalekre Adubu Maki Mapuroib ga Puna Laminari ba Nupi ama Buhalam Bahaiwes Yamna Singnangai Oi Maru oina laikhidrabi nupi asiki Mapuroib da mihar asiki matangda ZSC na sada maudraga mapandi singna bapui tawbata bu authority oiriba police na hiramasida thigatli bani ZSC na sumyar pa puthoktrabdi asi boxang lawroi haiduna khanaba laikhre haina supongdoki amaromdana Mizoram da nupi ani yauna Miyoi 5 crore taraga mathoi gi draka kona na fari Mizoram da Assam Rifles amadi Law Enforcing Agency ki Kangbuna Lupa crore taraga mathuga point yankai humdagi mamaloigada draka konana Miyoi 5 phare pharabasing adugi manungda anidi nupi ni hari makatan atop mafam anida thibu humbi ki thabak sa thaba matamda AR Kangbuna Lupa lakh marfuga mathugi mamaloigada mapani ki pusilakpa Surup Singh phare hari loinana Mizoram gi Sampai districta drug lalon bakra satok sin tawre haiba pau phangmadagi AR amasum
law enforcement agency ki kangmuna thi humbi ki thapuk sathabada lupa lakh kungi mapangi mamol oigada number 4 ga loinana miyoi hum amasu phare hari amaromdana National Highway animak sathaba blockade na Manipur humanitarians amasum economic crisis mayukna ba hori haukiba sai English ngani ga kungo humdoi gi me humde gi hauna state asida tholakiba kangluki irang asina maram moiraga state asigi lifeline oriba National Highway number 2 Impal Dimapur lambi amasum National Highway kuntraga tare Impal Jiribam lambi yamna toina rocket amasum protest ki thawang kya sathaba asina maram moiraga state asida sana thaknaba polam sing hidak langthak sing amasum thaw phangdabi gi awaba kaya mayukna bigi mathakta humanitarians amasum economic crisis mayukna ba hore hari Blockade asina maram oiraga business kaya da sound apan mapiri hospital singa sound sai thing phangli potchagi mamal tangkhalakpana maram oiraga imung kaya awaba kaya mayuknari export singi maikaidigi su blockade asi illegal oyamasum machine miyamna asobu sai thing kaya piri habigi wapam phongdoklabasu hauzu phawa national highway singa si mapung phana hangdokpigi phibam laitri haukiba sahi ki February thari ki state asida PR thamkhraba matung ahanboina Union Home Minister Amit Shah na sia lauduna Manipur ki governor Manipur ki chief secretary BJP yauna pangtokiba high level security meeting na March 9 ki national highway sing hangdokna ba warep laukiba ga loinana security ki akanba section thorang ga loinana lambi asi hangdokna ba hona khrabasu koki sing athingba pibadigi mai pakidre Masigi matung kukisu militant sing amasum Bharat Sarkar ki Ministry of Home Affairs ki mute sing unaduna tangka anirak wari sanakrabasu housing phabi ki oina lambi asi hangdokpa ngamdana lairi adubo central government ki maikaidigi di national highway asi mapung phana hangdoktriba phawbudi su extend tawbi wafam leiti amasum lamdam asida muknariba kanglup ani gi marakta yasinaba ma puraktriba phawbudi popular government ama lingbagi wafam leiti hainasu Union Home Minister Amit Shah ki maikaidigi phongdokhiba laikhrabane loinana center ki maikaidigi athuba matamna su militant singa wari sanagadoriba sida national highway asi hangdoktuna free movement tawhanba yaragani habigi thajabadi sauna leidi hari amaromdana nungzu tha loidriba phawbri Nagaland ki Sima da NS lambi takhiba asi semangambagi phibam udri hauzi asi nong leptana tabana maram oiraga Nagaland gi Sima da landslide thokpadigi national highway gi saru khara takhiba asi nungzu tha loidriba phawbudi semangambagi phibam udri Tatkiba lambi ki saruk asi hanadagi saruk ani hena soksili maram aduna hiramasida Manipur ki government na Nagaland ki government ka pau phauna duna lambi asi athuba semba lusina na bokhona biu haina Manipur driver association ki kanbe general secretary Sanjoy Khetri mayumna ngasi kwa kaithel lebe association asi ki office ta pangthukiba pawgi mifama da phongdokre mangna makata na haikibada lambi asi tatkibana maram oiraga North East Federation of Trade Union ki miyang makhada AMDA Dimapur District Truck Drivers Welfare Union Kohima District Truck Drivers and Owners Association Senapati District Truck Drivers Union Senapati District Truck Owners Association Manipur Gurkha Drivers Welfare Association Nagaland gi Kedima digi maukta dubi taba bypass road am semduna state asida nom gi tangai phadraba polam singyauna hidak langta ki polam kya leptana pusilakibane adubu lambi asida sakataruk panba gari singna ton taragani thuidigi hena pusilakpana maramoiraga lambi asigi sarukta lariba sake bama da uku ama kaiba hore kariguma uku asi kaiduna lambi asi takhiba tarabadi mapalam digi imphal tamna mal pusilakpu yabagi phibam amata leti haukiba me kuntraga mathuidigi hauna lambi asi tatkhrabasu hauzik phawbi goina Manipur ki governor amasum chief secretary na masida miyeng amata sangbalai lambi asi tatkibadagi bypass road semduna malpupu gari sing imphal tamna sangna bokhona khiba matamaduda gari gi miyoi sing sakataruk panba gari sing ton taragani thuidigi henna pubiganu haina appeal tokibane aduma pu gari gi driver natraga na owner sing gi interest ta ton taragani thu hena haplaga bypass road sida lakpana maram oiraga lambi asidagi phibam ka hena suksili maram asina ton taragani thuitigi hena purakpa gari sing thiengnaba natragana masidagi hena purakpa yaure habigi singnaba lerabadi pharaga mari lenaba authority sing sinaragani CAF and PD gi mekaidigi hiram asida miyeng sangbiyo lifeline asi tatkrabadi state asigi miyam sauna kudong thiba masum awaba kya mayonagani Manipur Sarkar ki mekaidigi hiram asida miyeng sangduna Nagaland Sarkar ga pau phaunaduna lambi asi athubuda semba lusinduna mauk sagum satoksin tawbu yana ba hotna biu haina supongdokhi amaromdana US na Iran na bombing sathikibigi thawong CPI RSP amadi FB na kandem torokli
US na Iran ki nuclear site sing da bombing sa takibagi thawang adu CPI Marxist Leninist Liberation Revolutionary Socialist Party amasum forward blown akan mamong condemn torakli US na sa takiba thawang sin hausik ladiba global tension asi hen wonkrali loina US na sa tariba thawang si Iran gi sovereignty amasum UN gi satar sin violate tawbuni hari left party mga sina thadurakpa joint statement sina haribana US amasum Iran ki maikei di ki makogi sathariba attack asi Iran nuclear weapon sing sabaga mari lainani haina justify tawna bonari adomainamak Director General of International Atomic Energy Agency Rafael Grossi ki maikei di June taraga mapana thokibi statement amada Iran nuclear weapon sing sana bo honabigi proof amata laiti han phongdok lekhrabani US intelligence ki makai digi Iran nuclear weapons develop tawbagi mapung phawa evidence amata laiti habasi acknowledge tawkrabani masigi matakta Iran nuclear non proliferation treaty NPT gi signatory amani high factors sing asi lairabasu Israel gi makai digi June taragani thode attack sata khibani US ki president Donald Trump gi makai digi Iran gi wari sana na basayol ani gi weba matam pi khrabasu Israel da sathari ba lal asi yakshila khibani US ki makai digi Iran B2 still bomber season aduna bunker booster bomb sing thada khibani maramaduna malem gi wena santi pamba miyoi sing punsin aduna US na sathari ba thong condemn tawbu yauna asiguma thong sing sigi mayokta protest ki thawong sing sanction na bokhona phamthu I haidina su paus na makhata na su phongdorakli tendak pato pa pawmana Iran dagi nauna miyoi sahunga taraga mathoi purakhiba galoina evacuate tawrakhiba masing lising amaga samri suri Israel amasum Iran ani ki marta sokna riba lala sida US na yauksin khibadigi hena pakthok sakthorapga galoina hena kudong thiningai oiba phibam kya mayoknarakpadigi nauna Iran dagi nauna India na Miyoi sahunga kuntraga mate puthurakiba loina hauju power Iran evacuate torakiba miyoi masinga silising amaga samri hen krenesu paus na makata na report tawre dugo tendana sumna mem na thamjage duga hauju nati mem paus matanga sa sinjarage mas makata ba no update mem punna ngai mina senesu channel sigi mekiri meng pham makata na thamjari